Kalau anak flu dan batuk di mana totoknya? Oh, kalau anak flu dan batuk itu di areanya di area paru, mah. Oh gitu ya. Ini nih contohin ya. Iya. Ini. Jadi kalau dia batuk dan flu, terapinya itu di area paru kanan sama Iya. paru kiri. Oh gitu ya. Itu. Sama ada juga yang kalau batuknya berkepanjangan itu di area lambung di sini. Oh gitu. Nah, cara notoknya tuh gini. Ini kan Ya. tulang nih. Iya. Nah, pencet samping tulangnya ini, tekan, lalu digetarkan gini. Iya iya. Gerakannya senyamannya. Jadi ini tulang, pencet samping tulangnya, tekan, Iya, ya, iya. lalu dibenturin ke tulangnya. Iya iya. Ini tuh, gerakannya seperti orang mendadak. Ini, nah ini posisinya kalau pakai baju nih kan. Kalau nggak pakai baju, itu pakai minyak nanti bisa Iya iya. digesek-gesek itu turunnya, nggak usah diangkat-angkat. Kalau ini Iya, kan iya, diangkat-angkat tuh. Nah, lakukan terapi ini kalau anaknya lagi flu. Ini sebelah kanan, begitu juga sebelah kiri, cari tulangnya, pencet samping tulangnya, digetarkan gitu. Iya iya. Nah, tekannya senyamannya. Nah, jadi begitu juga kalau batuknya lama gitu kan, nggak sembuh-sembuh, ini cari tulang tengah di sini. Oh gitu ya. Nah, pencet samping tulangnya mah. Iya iya. Nah, tempel, tekan, digetarkan. Nah, lakukan terapi ini sesering mungkin. Iya, iya, Lebih iya. sering lebih bagus. Karena konsep terapi totok punggung itu seperti kita nyapu debu di rumah, makin sering disapu makin bersih. Iya iya. Jadi dengan diurai seperti ini, darahnya kan jadi lancar. Iya iya. Nutrisi tersalurkan, oksigen terkirimkan, maka daya tahan tubuhnya pun meningkat. Iya, iya. Nah, kalau dia flu kan ada slem di sininya. Nah, slemnya ini biar terurai. Nah, dengan slemnya terurai, maka flu-nya insya Allah jadi reda, gitu caranya. Iya iya iya. Jadi kalau ingin sehat secara alami, pastikan rutin melakukan terapi totok punggung.